السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله في البدء والختام، والصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Maisilamu watukufu mdjihundrao ho malahoni hanyu. Maisilamu watukufu, ikao ndo mwanikiwa ye shabaha sha uridunga harumwa nyakati hama nda zinu. Hauka pvamwedja ne sharia sha Mnyezi Mungu ne suna ya Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na utarajia ze thawabu zahe ne mdru ikao nde yarenga dakika ha huishiliya makalima mema yalawana ne dini ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mungu nadjaaliye opvahanu ikao ndo mlio ike nganyi harumwa swiha ndjema na unono. Eka mdzima na yinge mwade, Mnyezi Mungu yamnike unono wahahe wandza ha Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maisilamu watukufu, tsikusudia usiku wa leo unu redjee reshelezane harumwa sujet muhimu kiasi ya utosha. Harumwa ndrongoo muhimu ikao ngiyo dhwamana yahe ne mdzima ndasi, ngarudjo huzisiwa, ngamdjo huzisiwa. Mnyezi Mungu nde yahamba ukaya, وإنه لذكر لك ولقومك ولسوف تسألون. Usilamu unu, ye Qur'ani yinu, ze ndrongoo zahe dini zinu, لذكر لك, linu beshelezizo lahaho bo mdru isilamu, beshelezizo lahaho bo mtrume, beshelezizo lahaho bo mdru ikao ndo wahisa wadjuwa fundo dzima lahe ilmu harumwa dini ya Mnyezi Mungu. ولقومك, wadjau linu beshelezizo lahe kaumu yahaho, beshelezizo laho mdji wahaho, beshelezizo lahe famiyi yahaho, no wana haho, ne mdrumshe haho, no wandzani waho. ولسوف تسألون, na nyi ngamdjo huzisiwa. كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Hanyu wontsi pia, haina mdzima ndasi ye mtrundi, haina mdzima ndasi ye dhwamana, na haina dhwamana, haina mtrundi ngudjo uzisiwa ye dhwamana ikao ndo yarihwao ni Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ramilo ka من كتم علما, ye mdru ikao hadzihi fundo la ilmu, ألجمه الله بلجام يوم القيامة. Mnyezi Mungu ngudjo mlimba, ngudjo mrema silisi zaho mdro wa jahannama, yamreme zikaba zaho mdro wa jahannama, yarohorwa yatiwa harumwa mdro wa jahannama. Hizo maisilamu watukufu, tsikusudia usiku wa leo unu redjee releze sujet muhimu, sujet ikao rambwa ndrabo kado zindji, risha zindji zitsoungana na ndzia, rikusudiana ha dakika ntsashi wandza ha Mnyezi Mungu, reshelezizane, laalla ngodjo sheleziza ye mwanamshe haho, hau weshelezize mdzadze haho, hau weshelezize mdrumshe haho, hau wadjau pvahe shelezize mdzadze hahe, hau weshelezize ye mwananya, he namna iyo. Maisilamu watukufu, ye sujet yahatru pvamwedja no utukufu wahatru, ngedjo ndjia harumwa upande wahe ida. La shaka ya ukaya, ye masala yahe ida, owindji waho wanashe hatru, wadzadze hatru, wandruwashe hatru, owindji harumwao kwatsudjuwa ye masaili ikao ndo yaalikiana ne ze ndrongoo za ida. Na hali ya uka ze ndrongoo ikao mwanamshe, tangu ya ukaya halolwa, lazima ya ukaya humkini yeka ndaye, hau nde mdru wa djina ngazidjo humdjiliya. Hizo maisilamu watukufu, ngebidiyo mwanamshe hangu, reka hulolwa, reka kudjalolwa, reka kudja ule bahati ya uka hulolwa, dja zinu uzishiye uzidjuwe. Maulu eka zihudjiliya sha ngodjuwe namna Mnyezi Mungu yahamba, ne namna ye sharia sha Mungu shahamba. Eka kazidja hudjiliya, sabu ye mwananyaho ikao ndo zamdjiliya, ngodjo shinda umwokoze namna zavumbulwa ni Mnyezi Mungu na Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maisilamu watukufu, ye maudhui yahatru ramba ukaya nde ida. La shaka, ndo heleza ye fasiri ya ida hindri. Ye fasiri ya ida hindri. Ye fasiri ya ida, maisilamu watukufu, unu ndo muda mwanamshe yako ubaki, haka kalolwa mpaka muda unu utimu. Ye maana ya ida, unu muda haswa wahadidishiwa ne sharia sha Mungu, ya uka mdrumshe yeka djulolwa tsi mpaka muda unu utimu. No muda unu, unu muda ikao yo wadjibu, ye hukuma yaho muda unu, wa uka mwanamshe yeka djulolwa tsi mpaka muda unu utimu, bahi ye hukuma yaho muda unu yo wadjibu, he piya yahe maisilamu, he piya yaho wanazioni, wamba ukaya mwanamshe yasa yandjiya harimwa ida, ngiyo wadjibu huwaye dju, yatekeleze omuda ikao ndo yanikiwa ne sharia sha Mnyezi Mungu na Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hata omuda udje utimu. Eka handza ahimise ndola, ne ida yahahe kayidjahisa, uwo mndru ikao harawa dhambi dziro ha Mnyezi Mungu, ne ndola iyo kayitsi swahiha oha Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam, ngaridjuwao ndo yauka wanawashe wendji, haswatan nda hunu manga. Ngapvo walolwao, ne ze ida kazitsuhisa. Ezo ndola izo, zo tsi swahiha, zo tsi swahiha, kapvatsi mnashioni yenga mdzima, harimwa maimamu, harimwa wanazioni wandziha ye fiqhi, yamba uka ze ndrongoo izo zo ukiri, mwanamshe yalolwa, yapvatsina ukaya ye ida yahahe yitimu. Ye ida, maislamu watukufu, inu yo wadjibu, bil kitabi, wa sunna, wa ijma'i al umma. Inu ifarudhishiwa yauka mwanamshe yafungulwa. Baada ya sandja ndolani, yahundrana ne mdrumme wahahe, mhundrano wa mdrumme na mdrumshe, baada yapvo riziki yahisa, yadja yafungulwa, ngiyo wadjibu yandjiye harimwa ida. Naam, ifasiri yapvo eri, ifasiri yapvo ngamandzo yambe uka mwanamshe yalolwa, raha yatsuwahi, yahundrana ne mdrumme wahahe, mhundrano wa mdrumme na mdrumshe kadjahana ida, hauka Mnyezi Mungu nde yahamba, harimwa Surat al-Ahzabi, ye aya 49, Mnyezi Mungu hamba uka, وإذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Eka mlola wandru washe maisilamu, baada yapvo, kamdjawahi mwahundre bahati mwawendelea mwendeleo wa mdrumme na mdrumshe, kamdjawahi mwawasuwa, فما لكم عليهن من عدة تعتدونها, kwatsina ida ya uka wandjiye. Idhan, mwanamshe ikao halolwa, sha kadjawahi yahundrana ne mdrumme wahahe, mhundrano wa mdrumme na mdrumshe kadjahana ida. Maisilamu watukufu, ngamandzo nieleze masala yahe ida ha mukhtaswari, ntsuhandza ndjiye harimwa détail hakuu he wakati, ili haina mdzima ndasi yadjoshinda yahundre bahati e message inu yaishiye harimwa muda mshashi wahandza ha Mnyezi Mungu. Ye ida ihanyisiha mabakiya mayili. Ida ihanyisiha mabakiya mayili. Ngapvo iddatu talaqi na iddatu wafa. Ngapvo ida ha sababu ya uka mdru hafungulwa, ngapvo ida ha sababu ya ukaya hafiwa ni mdrumme wahahe. Ye ida ya mdrumshe ihanyisiha mabakiya mayili. Ngapvo ida ha sababu ya ukaya hafungulwa ni mdrumme wahahe, ngapvo ida ha sababu ya ukaya hafiwa ni mdrumme wahahe. Amma eya mwando, ngaridjo ivirilia ha mukhtaswar, ye ida yahe mdrumshe ikao ndo yafungulwa ni mdrumme wahahe, iyo ikantsi ha étape zindji. Eya handani, nde mdrumshe ikao hafungulwa ni mdrumme wahahe, naye hahisa katsuona farudhi. Nge mdru mduhazi, ze règles zahe ziziya. Wo nde mdru ikao hahisa hawaswili maha 50, hau maha 60 heya. 50 heya, 60. Wanazioni wahe fiqhi wamba ukaya ye maha mwanamshe, ize règles zahe ziko uziya huka kaziwono tsena, yo hadisa maha 50, hau maha 60. Idhan, sha yo, baadhwi ya wanazioni wamba ukaya, inu yo ikhtalifiana, mwanamshe, ngapvo wanawashe ikao yo hadisa maha 50, ngapvo wanawashe ikao maha 60, ngapvo wanawashe ikao yo djo hadisa plus ya yapvo. Hizo, almuhimu ndo ukaya, eka mwanamshe hakawana ze règles zahe, hende hata hawaswili mdru mduhazi, hadja pasa uka ze règles zahe ziziya, wo ye ida yahahe, yo tsi sawa ne ida yahe mwanamshe ikao nge jeune, nguono ze règles zahahe normal. Hizo, wanazioni, Mnyezi Mungu haratibisha ndru ze ndrongoo zinu, ngizo clair, harimwa surati Talaqi, ye aya ya 4. Mnyezi Mungu havumbua qualité ndraru za ida. Mnyezi Mungu hamba: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa ye aya yinu ha uvumbua qualité ndraru za ida. Hamba ka: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم. O wandruwashe hanyu ikao ndo wahisa watsindzilihaniha, wazilihaniha, na uona règles, na uona nkuli, ha sababu ya ukaya ngwaona maha mindji, maha 50 naya, maha 60 naya, yeze règles zahao zisa ziziya kazitsudo hudja. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم, wandru washe hanyu ikao wahisa wazilihaniha, na uona ze nkudi zahawo, فعدتهن ثلاثة أشهر. Bahi ye ida hawo, eka wafungulwa no wandru waume hawo, ye ida hawo, ثلاثة أشهر, ngebidiyo mezi miraru. Kadhalika, واللائي لم يحضن. No wanawashe ikao ndo wafungulwa no wandru waume hawo, nawo ngo watoto, raha kwatsi wandru waduhazi, hata raha kwadjaliso wona règles. Yaani, Mnyezi Mungu ngwandzo yarambiye uka mwanamshe ikao halolwa maha shenda yahahe, hau maha 10 yahahe, hau 12, raha kadjaliso wona ze règles zahahe, hadja hondro na ndaye ne mdrumme hahe. Baada pvala, ye mdrumme hamfunguwa, yapvo ye ida hahe, woyo hambilwa ukaya mezi miraru, madama raha katsuona règles. Kadhalika ye mdru mdzadze ikao haisa nge mdru mduhazi, ze règles ziziya, we ida yahahe mezi miraru. Baada yapvo Mnyezi Mungu harambia uka, وأولاة الأحمال, wanawashe ikao ngo wadziro, ngo na ze himli zahawo, ye ida hawo ikao wafungulwa no wandru waume hawo, bahi ye ida hawo ngandzao wazaye. Ifasira yapvo ndo ukaya, mdrumme ye udjuwa ufunguwa ye mdrumshe hahe, bahi kwange mdziro. Naam, wakomori wohamba ukaya mdrumshe uwe mdziro eka djunu kwa twalaka. Izo tsi kweli. Izo ndrabo thumma ndrabo. Mdrumshe ulo mdziro, eka hafungulwa ye twalaka ngiyo swahiha. Bahi kwazo tsi ndjema she twalaka ngiyo swahiha. Mdrumshe ulo na ze nkudi zahahe, eka hafungulwa ye twalaka ngiyo swahiha, sha ngiyo no ukaya ye mdrumme ngena dhambi ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo ni namna jumhuri irambia. Hizo maislamu watukufu. Tsandza niwonese he namna inu ukaya iddatu talaq, ye ida yahe mwanamshe ikao ndo yafungulwa ne mdrumme hahe. Ikantsi he namna inu. Eka mwanamshe ye mdru mduhazi, utsowona nkudi, yapvo ye ida hahe mezi miraru. Eka mwanamshe ye motro, halolwa motro, ikao raha kadjaliso wona ze règles zahahe, yapvo ye ida hahe mezi miraru. Eka mwanamshe woyi nge mdziro, baada pvo hanikwa twalaka, ye ida hahe mpaka hazaya. Ama eka mwanamshe ye uona ze nkudi zahahe, haina mwezi, raha kadjawaswili mdru mduhazi ya ukaya katsuona ze nkudi zahahe ze farudhi, bahi wo Mnyezi Mungu harambia ukaya ye ida hahe ثلاثة قروء، ثلاثة قروء. Ngandzo yatwahirihe, yaele ze nkudi zahahe nkado ndraru. Mnyezi Mungu ndiye yarambiao. Na rizingare ndo ze ndrongoo zinu. Hauka ngapvo ushi windji rambilwao. Hauka haina mwanamshe yafungulwa, hawena bakata mezi miraru, tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo. Mwanamshe wa mezi miraru wo wanawashe waili wa qualité mbili. Wa handani nde mdru mduhazi, ze règles zaziya, e ya pvili nde motro yalolwa, ikao raha katsuona nkudi, wo nde yambilwa ukaya, hende akentsi mezi miraru. Sha mwanamshe ikao nguono ze règles zahahe, wo ida hahe ngandzo yaone règles, hata nkado ndraru, wone règles ya handani uyele, wone règles ya pvili uyele, wone règles ya raru uyele. Yo nde namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambia harimwa ye Qur'ani, uka, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Wanawashe ikao ndo wafungulwa. والمطلقات. Wanawashe ikao ndo wafungulwa. Nawo, ze règles zahawo ngazidjo hudja, kwatsi wandru waduhazi, ya ukaya ze règles zilihaniha, bahi ye ida hawo ثلاثة قروء. Ngebidiyo waenshi, waone règles ya handani wayele, règles ya pvili wayele, règles ya raru wayele, yapvo ida hawo itimu. Naam, idjo kiri mndru yambe uka bo fundi, sabu mwanamshe haina mwezi yetsona ze nkudi zahahe. Yapvo haina mwezi yewona nkudi, yapvo yo mezi miraru nguono ze règles ndraru ya, yo nde mana ramba ukaya mezi miraru. Jawabu, izo kweli, ena ndide namna iyo, haina mwanamshe, haina mwezi, eka raha katsi mdru mduhazi, katsi motro hakuu, nguono ze nkudi zahahe, ze nkudi zo hudja, ze règles zahahe zo hudja, haina mwezi. Izo kweli. Sha, idjo mkiniha, wadje wakati harimwa mwezi, ye mwanamshe wo yake kaone ze nkudi zahe. Hizo, e madhhabi ya Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, e madhhabi ya Imam Shafi'i ngayamba uka, eka mwanamshe ikao raha katsi mdru mduhazi, wala katsi motro, naye haka ndolani, handja ndolani, ye mdrumme hadja hamfunguwa, bahi ngebidiyo yaone Régler hata nkado ndraru yadjitwahirishe. Eka hadja baanda yafungulwa bala, omwezi wa handani haono, omwezi wa pvili kadjaona, owa raru haono, bahi owa pvili ula kuna uwaziwa, yapvo mpaka haono règle ya raru, hata yatimizi ze règle zo ndraru, madama katsi mndru mdru hazi, madama katsi motro. Iyo nde namna e madhhabi yarambia, owanazioni warambia, harimwa e aya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakauronesa ze ndrongoo ziandikianao ne ida. Maislamu watukufu, ruonesa he namna inu. Yauka والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Iyo nde namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambia harimwa Suratul Baqara, e aya 228. Mnyezi Mungu akauronesa he masala yayo ha mukhtasar. Hizo, ngamandzo nirésumé ze kauli nateleza, tsamba ukaya idda ihanyisiha mbakiya mayili. Ngapvo iddatu talaq na iddatu wafa. Ngapvo idda yahe mwanamshe ikao hafungulwa, na idda yahe mwanamshe ikao hafiwa ni mdrume. Ngasi harimwa ye idda ya mwando, ramba ye mwanamshe ikao ndo yafungulwa ha namna zindji. Ngapvo ikao yaudjwa ufungulwa, raha idja kahonana ne mdrume, wo kadjahana idda. Ama yahana idda, nde mwanamshe ikao halombiziwa na mdrume he sharia sha Mungu. Ndola ya swahiha, baada bala, mdrume hadja hamfunguwa, na wahi wahonana. Bahi ronesa uka, woyi bahi hana namna zindji. Eka haka mdziro, yapvo ye idda hahe mpaka hasaya. Eka kadjaka mdziro, ihundre ukaya haka mndru mdru hazi maha 50, ha daraja ukaya hahisa, katsuona nkudi, yapvo idda hahe mezi miraru. Eka haka motro, maha mishashi, ikao raha kadjaliso ona ze règles zahahe, ze farudhi zahahe, yapvo idda hahe mezi miraru. Sha eka haka jeune, ha daraja ukaya nguono ze règles zahahe, ye idda hahe mpaka haono règles nkado ndraru, nkado ndraru, nkado ndraru. Kaina utoshiza uka hari mezi miraru, bahi kwa hufanya mezi miraru. Sha mo mezi miraru ila, eze règles zidja nkado mbili, yapvo raha ye idda kaidjahisa, kaitsi halali pvo wawe dju ya uka ulolwa mpaka uone règles hata nkado ndraru. Iyo nde namna Mnyezi Mungu yarambia, owanazioni warambia, surtout ye madhhabi yahatru si wa Komori ya Muhammad ibn Idrisa ash-Shafi'i. Maislamu watukufu, apvasa ngarindjiyao harimwa ye idda yahe mndru ikao ndo yafiwa ni mdrume hahe. Na mbwe mashishiyo mshiyendo. Ba ngapvo ushi mwindji zahambwa, rasomesiwa zo kidjaka mundziani, rambwa ka zo kazikiri harimwa ze ndrongoo zinu na ula ushi, ushi. Wandruwashe wendji, ikao ndo wafiwa no wandrume hawo, ikao waroho hamwe ze idda zawo, mndru tsone mauti iyo. Wala warende, wala watrinwa harimwa mbutayaji, watrinwa harimwa ndrongoo za ndrabo zitsodungana na mbapvi hanu, waranganyi haye unono hawo, ne swiha yahawo, bure. Ndrongoo ikao Mnyezi Mungu kadjazamba, wala mtrume kadjazamba, wala wanazioni kwadjazonesa, sha rinu kwadjakana ndrabo, ridja ridjuhane ze ndrabo izo, eka ridja riparisa fundi, hadja harambia zila wana na Mnyezi Mungu, na mtrume no wanazioni, ngarambo uka ahe hadja na ilmu ya numeni. Yadja na ilmu ya numeni ndawe, wikao ngorambiyo ndrabo, kutsurambia izo mtrume alayhi swalatu wassalamu yahamba. Izo Mnyezi Mungu yarambia, izo maswahaba warambia, izo wanazioni wazandziha warithibitisha risoma. Risoma. Idhan, ye ilmu ya numeni, nde zatsu waridi harimwa eziyo, zatsu vumbulwa ni Mungu na mtrume. Sha eza waridi wakati wa mtrume, ne maswahaba, zarengwa no wanazioni ye maimamu wandziha wareleza, eka wadja mndru hadja ngurambiyo, iyo tsi ya ilmu ya numeni, iyo nde ya ilmu yalawana na Mungu na mtrume, yandzo haina mndru isilamu ya idunge. Mndru natawe sanganati za ndrabo, zatsu waridi mbapvi hanu. Hizo maislamu watukufu. Ngarindjao ronese ya iddatul wafa, ya idda yahe mndru ikao ndo yafiwa ni mdrume hahe. Ya idda yahe mndru yafiwa ni mdrume hahe, ngiyo namna mbili. Wakati ikao ndo wafiwa ni mdrume, yapvo imma ike ngawe mdziro hau kutsi mdziro. Ika ngawe mdziro, yapvo ya idda yahaho mpaka huzaya. Ya idda yahe mdrumshe yafiwa ne mdrume hahe. Eka ye mdrumshe nge mdziro, yapvo ya idda yahahe mpaka hazaya. Hizo, eka mdrume haho hafu leo, nawe ngawe mdziro, yapvo ya idda yahaho mpaka huzaya. Eka hudja hufanya ntsu ndraru yapvo, hudja huzaye ntsu ndraru, yapvo bahi, yapvo ya idda ihisa pvala. Eka hubaki na mezi minane, apvo mpaka ufanya mezi minane. Iyo nde namna rambilwa na Mnyezi Mngu harimwa ye aya Surati Talaq, ye aya ya 4, rambilwa na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harimwa ze hadithi swahiha za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Hauka Mtrume hambia mwanamshe kupara Subai'atul Aslamiya. Ikao haka hafiwa ni mdrumme hahe. Bahi pvo yafiwa ni mdrumme hahe, kawadjapvira ntsihu zindji, haka mdziro, kawadjapvira ntsihu zindji, hatsozaya, hadja hambia Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, Mtrume hamwambia ukaya, قد حللت. Huisa pvasa ngawe mtwahirifu, uhalaliha, فانكحي من شئت, ngodjo djuwa ulolwa na haina mdrumme ikao ndo wandzao. Idhan, yapvo mwanamshe ulo mdziro, yafiwa ne mdrumme, ya ida hahe, mpaka hazaya. Amma eka kutsi mdziro, ye ida haho hindri? Ye ida haho, ngebidiyo ufanye mezi mine na ntsihu 10. Mezi mine na ntsihu 10. Iyo nde namna Mnyezi Mngu yarambia, harimwa Suratul Baqara, ye aya ya 234. Mnyezi Mngu harambia uka, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Mnyezi Mngu harambia uka, o wandru ikao ndo wafariki, Mnyezi Mngu yawarenga, yawatamani. Baada yapvo Mnyezi Mngu yahantsi o wandru washe hawo, yawahantsiza o wandru washe hawo, bahi o muda yahe ida yaho wandru washe hawo, أربعة أشهر وعشرا, ngebidiyo mezi mine na ntsihu 10. Idhan, ye ida yahe mndru yafiwa, mezi mine na ntsihu 10. Suala. Ye mezi mine yinu, mezi mine ya shizungu, janvier, février, mars, hau mezi mine ya kiarabu, Muharram, Safar, Rabiul Awwal? Jawab, ye mezi mine yinu ivumbulwao pvanu, harimwa ze ndrongoo zahe ida za mwanamshe Isilamu, nde mezi ya shiarabu, sha tsi nde mezi ya shizungu. Zabari, ndapvo yauka ye mezi ya shizungu, rihana 31, rihana 28, rihana mwezi kao wo uwaswili ntsihu 31, na mwezi kao wo udjuwa upvunguza hata uwaswili ntsihu 28 dja février. Décembre, yo uwaswili hata 31. Février, yo uwaswili 28. Ne mezi ya shiarabu tsi nde namna iyo. E mezi ya shiarabu, imma ike ntsihu 30, hau ntsihu 29. Hizo Mnyezi Mngu harambia uka, o wanawashe ikao ndo halo harimwa ida, hasababu ya ukaya wandru waume hawo wafu, ye ida hawo, mezi mine na ntsihu 10. Idhan, e mezi waziwao pvanu, nde mezi ya shiarabu. E mezi mine yinu, na ntsihu 10 yinu, o wanazioni wamba ukaya izo ntsihu 130, ntsihu 130. Eka wewe kuna ushinda uzingare she hisabu shahe mezi ya shiarabu, tswandiso waza rangu ndo usiku ye mdrumme yahafa, hata udje utimizi ntsihu 130. Ifasira kwa hindri. Ngamandzo ninabihishe. Nilamuwe. Nihunike remarque muhimu. Uzingare ndo. Udjuwe uka ye ida ya mdrumshe yafiwa ne mdrumme hahe yo handisa wakati hindri. Nde ida ya mdrumshe yafiwa ne mdrumme hahe. Iyo handisa wakati hindri. Ayo handisa wakati ye mdrumme yahafa. Yo handisa baada ye mdrumme yahisa yahosiwa. Ayo handisa baada yahisa yadzihwa. Yo handisa wakati hindri. O wanazioni, e namna warambia, warambia ukaya, ye ida, mwanamshe yo udja idani, eka hafiwa ne mdrumme hahe, randzi ndo wakati ye mdrumme yahafa. Randzi ndo wakati yahafa, yapvo ngawe idani. Randzi ndo wakati ye mdrumme haho yahafa, yapvo isa hundja idani. Randzi ndo wakati ye mdrumme yahufungua, yapvo isa hundja idani. Ah, sha, ngudese mbaba ngamnikeze twalaka, wo ushi. Randzi yamba katsi ufungua, apvo sa ngawe harimwa ida. Ho mndru para mazahidi wadje washuhudiye djumwa twalaka, yo ndjema, yo sunna. She twalaka randzi wazitowa, yapvo ze ndrongoo zisa. Ye ida, yo handisa randzi ndo wakati mndru yafungulwa, randzi ndo wakati ye mndru yahisa yahafa. Hizo mesilamu. Rendeza hina mna inu yokaya, ye ida yahe mndru ikao ndo yafiwa ne mdrumme hahe. Mezi mine na ntsihu 10. Suala yabaki. Ndrongo hindrini zaruhusiwa, za autorisewa, harimwa ye mwanamshe ikao ndo ulo na ida, ndrongo hindrini zaharamishiwa, harimwa ye mwanamshe ikao nde ulo na ida. Na mbwe mashishiyo pvanu pvahanu pvwala la secret. Ze ndrabo zindji, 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 zindji rambilwa. Na mwishi. Eza haramishiwa, harimwa mwanamshe ulo, harimwa ida, ya sababu ya ukaya hafiwa ne mdrumme hahe, ndrongo ntsanu bahi. Ya randa ri udjulaniya. Ya randa ri ukaya kadjulolo. Okay, asuli ya ida, mwanamshe kadjulolo mpaka mula utimu. Idhan yo ndrongo ika udjulaniya. Ya ida yahe mwanamshe ikao hafungulwa, iddatu talaqi. Ya ida yahe ikao mwanamshe hafungulwa, ye kadjulolwa, madamu nge harimwa ida, ye kadjutsahwa ndola, fiancé, mdru kadjutsaha fiancé, harimwa mwanamshe ikao hafungulwa ne mdrumme hahe mpaka ya ida ihisa. Kayina ukiri. La sariha, wala kinaya, wala ta'rid. Kayina ukiri wambe ukaya pvanu tsutsahani ulole kayina ida ihisa, yo haram. Haram. Madamu ya ukaya mwanamshe ola hafungulwa, hauka Mwenyezi Mungu hamba uka, "وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا." Wanaume hao, wo ndo aula ya uka waredjei wanawashe hao, eka ngwandzao. Idhan, eka udja humtsaha ndola, na inga harimwa ida, yapvo humenya izo Mwenyezi Mungu yatarajiyao, harimwa baina ya mdrumme na mdrumshe, na ndo ukaya wahundre taratibu ya uka waredjeilane. Haram. Ngandzo ida ihise, eka ihisa wodjo mtsaha ndola. Harimwa mwanamshe yafungulwa, yeka ijuzu, mdru yamtsahe ndola. La sariha, we kudju upréciser, ya uka ngamdjo handza nihulole, uke kiri, wala yeka idjurumia kinaya, ya uka pvanu mwanamshe hama ndawe, kudjadjo zubu mdrumme wa hulola, yo haramu, harimwa mwanamshe yafungulwa, ulo harimwa ida mpaka ya ida ihisa. Amma ye mdrumshe ikao ndo yafiwa ne mdrumme, wo wanazioni wamba ukaya, yo haramu homtsaha ndola ha upréciser, ya ukaya tsidjo handza nihulole. Sha yo ukiri, hurumia kinaya pvo waye dju, wakati ikao ndo yalo harimwa ida. We udjo wamba ukaya Mwenyezi Mungu nahubadiliye mdrumme wa kheri. Hau Mwenyezi Mungu nahutsauzize za kheri uhandza ha Mwenyezi Mungu. Hauka djawe, we tsi mdru wa uzubu mdrumme. Iyo hambwa kinaya, djahamali iyo, harimwa mdrumshe yafiwa ne mdrumme hahe, yo ukiri mdru yarumie kinaya, sha yo kaikiri mdru ya préciser ukaya, tsidjo handza nihulole. Yo kaikiri, yo haram. Hizo mesilamu watukufu. Ngarandzo ronese ze ndrongo ikao ndo zaharaziwa, harimwa mwanamshe ikao nge harimwa ida. Ramba ukaya zaharaziwa, ndrongo ntsanu bahi. Ntsanu. Eya handani hindri. Eya handani, nge haraziwa mwanamshe ikao ndo yafiwa ne mdrumme. Ramba uka randzi wakati mdrumme haho yahafa, apvo sa ngawe harimwa ida. Bahi rangu wakati ikao ndo ulo harimwa ida, eza haraziwa ndrongo ntsanu. Eya handani, nge haraziwa hukaya yarohe ho dahoni, إلا لضرورة أو لحاجة. Yeka djuroha ho dahoni, bali yeka ngapvo dharura, hauka ngapvo uhutajifu ya ukaya yarohe. Ye dharura mfano hama hindri. Mengoni mwa ze ndrongo zahe mifano yahe dharura, hama, ndeka ho dahoni ikao ndo yaliyo, hau ye bâtiment ikao ndo yaliyo, pvwandjiya mndro, yapvo ngiyo dharura ya ukaya yarohe. Hama, ndeka ngena mwana hahe, ikao hampara koma, ngami mwade, kapvatsi mndru wa umoccuper itso tsi ndaye, yo ngiyo dharura ya ukaya yarohe. Iyo nde namna ikao ndo rambilwao ndo wanazioni, ya ukaya ekaya mwanamshe yafiwa, ulo harimwa ida, yeka djuroha ho dahoni, إلا لضرورة, bali eka ngapvo ndrongo ya dharura, iyo nde namna ikao ndo rambilwao. Ronese ze qualité za dharura, nizo ziha zindji, mfano, ndeka pvwadjiri ndrongo za accident, ndrongo za ajali, ye bâtiment yindjiya mndro, ye bâtiment ngawe, ya hupvo dju, nge homo hao, izo piya ye udjo uroha, hauka iyo dharura, hau eke mwana hahe nge mwade, hau ngapvo mndru ikao hadjulwa ni problème ilo grave, neka kapvatsi mndru wa umoccuper, itso tsi ndaye, ye udjo uroha, ha sababu nde dharura. Mengoni mwa ze dharura ikao ndo zavumbulwa no wanazioni. Hamba ukaya, eka hadjihundru waye tsi ho dahoni, kapvatsi mndru wa umwangaziza, bahi ye udjo uroha, hende pvahanu ikao, dahoni ikao, ngudjo uyenshi, la mwananya, ka ngudjo uyenshi, yaparise wandru ikao wado mwangaziza, iyo kapvatsi hata mba tabu, iyo nde namna wanazioni warambiyao, ya ukaya, mwanamshe ulo harimwa ida, mengoni mwa eza haraziwa ya handani yeka djuroha, إلا لضرورة, bali eka ngapvo ndrongo ya dharura. Ya pvili wamba ukaya bali eka, yule handani uyo, ma bali eka dharura, hau bali eka ya ngapvo ndrongo ya uhutajifu. Ze ndrongo za uhutajifu ikapvo mwanamshe ye udjo uroha, eka nge harimwa ida ye udjo uroha, mengoni mwa izo hindri, ye udjo enda shindoni. Naam, mwanamshe ulo na ida, Ulo harimwa ida, yo udjo roha ida ho shindoni, eka kapvatsi mndru ukaya rohe, yende yamhule zindru zile. Ye udjo enda lapitali, kazidja zilo. Ye udjo enda likoli, ika ula mna shioni. Ye udjo enda biro, izo zontsi piya ne djahamali izo, kazidja zilo wandru ngwana zioni. Bal, hata iwasuli daraja, e madhhabi yahatru ya Imam Shafi'i ya ukaya, mwanamshe ulo harimwa ida, nde madhhabi ya Shafi'i, nde madhhabi ya Mashafi'i, ya uka mwanamshe ulo harimwa ida, ye udjo uroha, handjia hudahoni he jirani. Ye udjo uroha, handjia hudahoni mwe jirani, hau hadisi ndaye ne jirani, kapvatsi hata mba tabu. Sho muhimu, ngandzo yaredjei hudahoni, yadje yalale hudahoni. Mwanazioni wangu kaya, mwanamshe ulo harimwa ida, ye udjo uroha li dharura, ika ngapvo ndrongoo za dharura, ika ngapvo ndrongoo za uhutadjifu ya uka nge obligé yarohe, bahi ye udjo uroha, pvo tasi nda fanya ze haja zahahe, e masihu hadjo redjei yalale hudahoni, kayina ukiri yarohe illa ha ndrongoo ya dharura, hau ndrongoo ya uhutadjifu. Iyo nde namna ikao, ndo rambilwao harimwa owanazioni wahe fiqhi. E ya pvili, mengoni mwa ze ndrongoo ikao, ndo rambilwao, wonesa nko udjo uroha. Mndru atsidjo amba kaya, unge harimwa ida ika djo, asha, yo udjo uroha li dharura. Eka kapvatsi dharura hau uhutadjifu wa uroha, ya weka roha. Mwanamshe ulo harimwa ida, yo udjo undjia mwe balako. Harenge mba hawa, harimwa mba binye le djuwa. Ye udjo undjia mwe balako. Ye udjo uheya harimwa sakafu yahe nyumba. Izo piya kapvatsi hata mba udziro, ne ze ndrongoo nambao, zindru izo wanazioni wahamba, ne madhhabi ya Imam Shafi'i, ikao si wa Komori sombe ukaya ne madhhabi yahatru. E ya pvili, mengoni mwa ze ndrongoo ikao ndo zaharamishiwa, harimwa mwanamshe ikao ndo ulo harimwa ida. Haharamishiwa, horumia dhahabu na fedha. Ne djahamali izo. Yapvo mwanamshe ulo harimwa ida, yafiwa ne mdrumme hahe, nde ida, iddatul wafa, nde ida yahe mndru ikao hafiwa ne mdrumme. Bahi mwanamshe hama ndo uwo, mdrumshe hama ndo uwo, ika djo uta mbere, ika djo uta nkame, ika djo uta ipini, ika djo uta bangili, ika djo uta hareni, ne djahamali izo, haina ze alikanao na mbere, na dhahabu, na limasi, izo zontsi piya yeka djo urumia wo muda wahe ida, hauka Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallama haziharaza. Mengoni mwa ze haramishiwa, ramba ndrongoo ntsanu, mengoni mwa ze haramishiwa, e raru, hangwa ngu haramishiwa, e mwanamshe ikao ndo ulo harimwa ida, labsul jamil, libasul jamil. Hopva nguo ndjema, ya numeni, yidjisao, ya luxe, ya ifitinishao, isababisho wanadamu wado mwangalia, mndru pva mavazi normal. Yo tsi fasiri ya ukaya, mwanamshe ulo na ida, yapvae nguo zinuko nayi, hau nguo zirisao, la, pvaya nguo, mavazi normal, yalo simple, yo nde namna yambilwa, hauka ye hikma ya ukaya undjie harimwa ida, mezi mine na ntsihu 10, ili wonese ye huzuni yahaho, ne mdrumme haho. Sha utsi wonese furaha, hauka ika ureme ze botte, ureme ze jeans zahaho, ne ze nguo za luxe zahaho, ya fasira wala ngudjibwa ne zadjiri. Ne ida inu kabla ya usilamu ikaya, sha ndo kaika ndziro. Hauka mwa ya ida kabla ya usilamu, mdrumshe, eka hafiwa ne mdrumme, yo ubaki mwaha wa kamili. Mwaha wa kamili. E ya pvili yo undjia harimwa mna fuko mtiti msamivu. Hatsobaki yapvo hata muda wa mwaha wa kamili. Na ndrongoo zindji zindji, idja hama ndizo, zakana udziro, harimwa mwanamshe ikao, ndo yalo harimwa ida, kabla ya usilamu. Amma pvo usilamu wahadja, uratibisha ze ndrongoo, usahilisha ze ndrongoo. Mengoni mwa ze haramishiwa, rizionesao uka ziharamishiwa, mdrumshe ulo harimwa ida, yeka pvaya mavazi ya luxe. Hamaana ukaya, wakati ikao ndo rohao, wandze wende lapitali, wandze wende mahakama, wandze wende biro, wandze wende ho shindoni, we udja urenge le bubu lahaho, hau ye nguo normal yahaho, ikao kaitsu fitinisha, upvae normal, urohe, undofanye ze haja zaho, uredjee. E yaani, mengoni mwa ze haramishiwa, nge haramishiwa hotia manukando. Nge haramishiwa hotia manukando. Izo mengoni mwa ze ndrongoo ikao ndo ziharamishiwa. Yaani, mwanamshe ulo harimwa ida, yafiwa ne mdrumme hahe, yeka djo urumia marashi. Illa, wakati ikao, ndo yahisa yaona ze nkudi zahahe, ze règles zahahe, bahi wakati ikao ndo yaona ze règles, yo udjo urenga upvamba, hatia mba manukando, hatia pompeya, hatia marashi, hadundziza ye athari yahe damu yahahe, hatowa pvala, yarekebisha pvahanu pvala, sawa sawa, hama nde namna ya kufanya, kabla raha hadjaka hakaya harimwa ida. Mandzo na nukaya, hurumia parfum, Wakati ikao ndo mdru ulo harumwa ida, yawo maaswi, zo mengoni mwa iza haramishiwa, harumwa mwanamshe ikao ndo ulo harumwa ida. Enge djo kiri, yarumie sabuni, yayele, haka ila ukiri. Ngapvo baadhwi ya wanu wasuwa ndrabo. Ndrabo. Haka ngapvo baadhwi ya wanu wamba uka mwanamshe ulo harumwa ida yafiwa ne mdrume, yeka djuwiyela, neka nguyelo harumwa mfumo yuyela nkado ndzima. Izo ndrabo. Uwo ushina ndrabo. Yo sanganati. Mwanamshe ulo harumwa ida, yo udjuwa uyela haina wakati ikao ndo yandzo yayele. Kapvatsi hata mba udziwa. Ye udjuwa ulamba hindru, ye udjuwa upamba hindru, ye udjuwa ufuwa, ye udjuwa ukatsi salo, ye udjuwa uone télé, ye udjuwa usha taarifa habari, ye udjuwa uisha radio. Zo zontsi pia kazidja haramishiwa mbapvi hanu. Hena zilo haramu kabula ya yapvo, zo tsuka haramu baada yapvo. Kana udjuwa uona ndrongoo za haramu. Kana udjuwa uona twabiya mbi, kana udjuwa uhishiya ndrongoo mbi. Sha mwanamshe ulo harumwa ida, kadjazilwa ya ukaya yatsirongoze mdru. Ngapvo wamba uka mwanamshe ulo harumwa ida yeka rongowa. Hata eka ngurongoa mpaka yarenge makopo mati kuku, kuku, kuku. Eba niza djirindi. Hawu yadise mapesi. Sula ndrabo la ushi. Mwanamshe ulo harumwa ida yo urongowa, ye udjibu telefoni. Eka ngapvo mdru yamrongoza nge bidi yamdjibu. Yo udjuwa ura mdru salamu, yo udjuwa ura salamu. Mwanamshe hama ndaye yo udjuwa humnika mhono. Kapvatsi hata zaziya. Mhentsi ze ndrabo, horenga ndrabo, msomese ndrabo, hau mweneze ndrabo. Izo kazidja mbapvi hanu. Mwanamshe ulo harumwa ida, ye udjuwa urongowa, ye udjuwa urongoziwa. Ye hadisi ya uyo ufufume, ema ya pesi, ne tijindi, ne ndini, ne, zila mrentsi. Zila kazidja mbapvi hanu. Usilamu kaudjadja na udziro uwo. Hizo, mesilamu watukufu, mengoni mwa eza zilwa, nguzilwa ukaya yeka djuta wandza hau gona. Yeka djuta wandza hau gona, hau maquillage, hau mlala. Izo zontsi pia, za ndrongoo ntsanu razivumbua izo, dahiri, ndo urumia dhahabu na fedha, ndo ubaki ho dahoni, ndo ukaka pvaa nguo ndjema, ndo ukaka tria marashi, ndo ukaka tria wandza hau gona, izo nde zaharamishiwa harimwa sharia sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harimwa mwanamshe ikao ndo ulo harimwa ya ida, ha sababu ya ukaya hafiwa ne mdrume hahe. Ama ye hadisi uka, mwanamshe ulo harimwa ida, yeka djuhenda nkarobwe ho dahoni hahe, zo ndrabo. Zo ndrabo. Mwanamshe ulo harimwa ida, yo udjuwa henda nkarobwe ho dahoni, yo udjuwa ubambe ze nkabwa zahe, kapvatsi hata zaziya. Hata. Ye hadisi yehe suala. Ye mwanamshe ulo harimwa ida, mdru udjuwa humona, hau mdru kadju humona. Mwanamshe ulo harimwa ida. Ye mdru udjuwa humona, hau mdru kadju humona. La shaka, owindji wahanyu, hau ye pia yahanyu, mrenge ya ukaya, mwanamshe ulo harimwa ida, mdru kadju humona. Ye kweli yo nde namna ye sharia shahamba, hau tsi kweli? Ye kweli yo nde namna wanazioni waeleza, hau tsi kweli? Jawabu, tsi kweli. Mwanamshe ulo harimwa ida, ye udjuwa honeha wo uso, hau ye madjandza. Sawa sawa ne mwanamshe utso harimwa ida, ika mdru udjuwa humona wo uso, ne madjandza. Bo fundi, eya pvo mafundi warambia ukaya mwanamshe ulo harimwa ida yeka djuwoneha, itso tsi nde maharamu wahahe, itso tsi mdru wahe famiyi wahahe, ikao kana udjuwa humlola hindri. Zila tsi ndrabo. Sha ye fasiri ya pvala, yo ndiyo ikao kamdjambilwe fasiri. Hauka mwanamshe Isilamu, wakantsi ha catégorie. Ngapvo mwanamshe Isilamu ikao ngutriyo nikabu yahe, wo ukayi. Yo ubaya wo uso wahahe. Ngapvo mwanamshe Isilamu ikao katsubaya wo uso wahahe. Na hobaya wo uso ye nikabu ila, o wanazioni ngwakhtalifiana ha mirongozi miraru. Hau ngo namna raru. Owindji waho wanazioni, wamba ukaya wo ukayi ye nikabu, hobaya wo uso, yo tsi wadjibu, yo tsi obligatoire. Owindji waho wanazioni, ndo windji, nde jumhur, ndo windji waho wanazioni, wamba ukaya hobaya wo uso, yo tsi farudhi, harimwa mwanamshe. Ngona dalili zindji. Mengoni mwa izo, nde hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam sahiha, yambia Asma ya ukaya, mwanamshe ya Asma, bwasi, eka mwanamshe haisa habalighi, katsuruhusiwa yaonehe harimwa ezi ungo zahahe, إلا الوجه والكفين. Ba ndo uso ne madjandza yahahe. Idhan, yapvo Mtrume harambia uka mwanamshe yo udjuwa uoneha wo uso, yo udjuwa uoneha e madjandza. Ngapvo baadhwi ya wanazioni, waono ukaya hosisa wo ukayi ila yo wadjibu. Yapvo madama ya ukaya ye nusu, hau nusu ya wanazioni, ngwaono ukaya yo wadjibu, yapvo mwanamshe ikao yo usisa ukayi, weka djuwoneha, itso tsi nde maharamu wahahe. Weka handjia harimwa ida, ya weka djuoneha, itso tsi nde maharamu hahe. Amma mwanamshe ikao, katsuona he namna iyo, yo uvaa normal, yo uvaa kiislamu, hatriye hijabu yahahe, sha wo uso mdru djwa humwona, madjandza mdru djwa humwona, woyi, katsulazimishiwa, ya ukaya sise ukayi, bari nge harimwa ida, hafiwa ne mdrume. Eka hasisi ndjema, kayasisa kapvatsi hata dhambi. Ye dalili yonesa ukaya ujuzu hindri, ye dalili yonesa ukaya ujuzu mtrume waye swallallahu alayhi wa sallam. O wakati wahe mwanamshe wangu, Ummu Salama, yafiwa ne mdrume hahe, ne hadithi yo swahiha, miyo mingoni mwa ze hadithi ikao rawahu Muslim. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hendo tangani, bahi pvo hendo tangani, mengoni mwa ze ndrongoo yamwambia, hamwambia ukaya, ndo hambe dua yini ukaya, إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرنا بمصيبتنا وأخلفنا خيرا منها. Ndo hamba ukaya si wa Mungu, no hahe ne ridjoka uredjeyi, bo Mnyezi Mungu, rilipve zilipvwa zema zaho mswiba unu, uribadiliye za kheri, raha no mswiba unu. Yende ndo mtrume wambia. Bahi mtrume swallallahu alayhi wa sallam, o wakati ikao nde yahenda ho tangani, yahe mwanamshe woyi Ummu Salama, hamono wo uso wahahe. Neka zika haramu, mtrume kadjadjo zifanya. Idhan, yapvo mwanamshe ulo harimwa ida, yo udjwa woneha wo uso, kapvatsi hata mba tabu harimwa ze ndrongoo izo, hata. Wo mrongozi yaho wamwambo ukaya, mwanamshe ulo harimwa ida yeka djuwoneha wo uso ila ye maharamu hahe, ula nde mwanamshe ikao, ngurengo ukaya hosisa ye nikabu, hosisa, hobaya wo uso, yo farudhi. Neka ngurengo he namna iyo, yapvo eka djuwoneha. Eka we ngwa itakidi he namna iyo, tsotriya ye nikabu na nguda pvasa, ubaya wo uso utsiwonehe, itso tsi nde famiyi ha. Sha utsitokandze hata wakati udjofuwa ne mdrume, wambe ukaya mitsina, mikawoneha wo uso, ba tsifuwa ne mdrume, kazidjangwa mbapvi ha. Itsi nde namna zahambo. Ngazangu ukaya woyi mwanamshe ikao, hau wandru ikao ngwa itakidiyo ya ukaya hobaya wo uso, yo farudhi, yapvo madama ngorengo he namna iyo, kutsurenga wo mrongozi waho windji waho wanazioni wamba ukaya yo tsi farudhi, eka ngorengo mrongozi uka kapvatsi tabu, ngodjo djuwa ubaya wo uso. Iyo nde namna ikao, ndo rambilwao maisilamu watukufu. Zinu zontsi pia, Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallama harambia ya ukaya, لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على زوج فوق ثلاثة ليال إلا على زوجها. Mtrume swallallahu, أربعة أشهر وعشرا. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harimwa hadithi swahiha rawahu al-Bukhari wa Muslim, harambia ukaya hindri, hamba yo tsi halali mwanamshe isilamu ikao ngu amini Mnyezi Mungu ne ntsihu ya kiyama, hukaya djizililiye hopvaya ndro, no udjibaliya ndro, no udjitriya ere turu la mdrumshe, ho djumwa ntsu ndraru, ha sababu ya ukaya ngapvo mdru yahafa. Eka hufiwa na mdru wahe famiyi, ngaisuniwao bo mwana, eka hufiwa ni mbaba haho, ze ntsu ndraru naye hufa, utsitriye mlala, utsitriye dhahabu, utsirumiye fedha, utsitriye bote, ze ntsu ndraru, yo hambwa ihdad. Amma ye mdrumshe, wahango ukaya mezi mine na ntsihu 10 hazilwa ze ndrongoo ntsanu razivumbuwa, ndo utra turu, no urumia dhahabu na fedha, no utra marashi, no utra wandza, no utra bote, izo pia hazilwa harimwa ntsihu 130, inamna ikao wanazioni warambia. Amma wandru wahe famiyi, wo udjo udjizililiya ze ntsu ndraru naye hufa, bahi hahonesa ye hamu ne huzuni ikao ndo ya warema. Mustami al-kiram, watukufu ikao ndo mrudungao, inu nde namna yahe masala yahe ida, hama nde namna o wanazioni ikao ndo warambia, heni yadjokaya ngena suala la huzisa ngudjodjuwa uriuzisa harumwa commentaire, ngudjodjuwa reka le commentaire yaheze YouTube, hontsini mwa YouTube, reka le commentaire yahe Facebook, ngudjuwa uriuzisa, eka riwono, insha Allah, ze darasa zidjo dunga pvanu, ngaridjo udjibu e masuala hanyu, ho handza ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eka ngauradiwaza, ngarombo Mnyezi Mungu yareshelezeze harumwa ze darasa zidjao, eka ngapvo zapvira nayi, izo zilawana nami na shetwani, tsi kusudi, eka ngapvo zapvira ndo, izo zilawana na Mnyezi Mungu, na Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.